Nyob zoo na, kuv ib tsoom me phooj ywg zoo sawv daws, ntev ntev no lawm kuv twb tsis tau tuaj qhia tshuaj rau nej lawm, yog vim kuv tsis xyeej sij hawm los yog kuv tsis khoom kiag li na. Es yog li ntawd nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom phooj ywg tsoom me viv ncaus, niam tsev nej sawv daws na. Hnub no kuv yuav rov qab tuaj tsom txog kuv ib tsob txiv taum dub dub li no na yom. Tsob no peb hais tias txiv taum kab ntsig no na, tab sis nws muaj ob tsob, ob hom, ib hom ntsuab, ib hom liab liab dub dub li no na. Yog li ntawd kuv kuj cog hom no thiab hom ntsuab thiab os, huam huam kawg li os. Tiam sis kuv cog rau qhov niag ntxoov ntxoov ces nws tsis tshua huam zoo na xyoo no na es no txi txi lawm na, txi txi lub sij hawm no lawm es kuv yuav muab coj los yees me ntsis qhia rau nej. Vim tias kuv tsis tau khoom thiab ces kuv tej me khoom tshuaj ub no twb rov qab sawb thawj zom zaws los ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd hnub no kuv yuav tuaj qhia txog kuv tsob txiv taum kab ntsig dub dub li tsob ntawm no na. Cov no nws txi tej pluas loj loj li no na, kuv muab cog rau ntawm tej no, tom no kuv tej me tshuaj mas ntau ntau ntxooj nyem xwb, twb yuav rov sawb thawj dua lawm na. Los mus rau ntawm no ces kuv cog ib tsob rau ntawm lub hauv paus ntoo no. Ces no nws kuj txi txi lawm thiab os, nws txi txi li no lawm na. Tsob ntsuab ces nws lub me pluas taum ntawm no ntsuab xiab na yom. Ho tsob liab no ces nws lub pluas taum dub nciab li no thiab, thaum nws tawg lub me paj ces lub me paj ntshav ntshav li no na. Ces nws kuj muaj txiaj ntsig uas xws li zoo tshuaj rau peb tib neeg lub cev ntaj ntsug qee yam uas muaj muaj txiaj ntsig thiab no na yom. Yog li ntawd ces hnub no kuv thiaj li yuav tuaj muab tham qhia rau nej hais txog kuv tsob taum ntawm no na. Es cov me niam tshuaj txiv tshuaj kuv cov me viv ncaus uas nej paub cog lawm na ces nej cog nej yeej paub na. Ho tej tug ces nej twb paub cog noj xwb los nej kuj yuav tsis paub hais tias nws zoo tshuaj dab tsi no na yom. Ces yog li ntawd uas kuv yuav muab tham qhia rau nej hnub no hais tias nws tus txiaj ntsig ntawm tsob taum no no mas, yog nej siv tsob ntsuab los kuj zoo zoo tshuaj kawg thiab na, ho tsob liab no los kuj haj yam zoo thiab na. Txhua txhua txhia yam tshuaj uas xws li yog hom liab no ces yeej zoo tshaj plaws li thiab no na yom. Ces yog li ntawd muab qhia rau nej hais tias tsob taum kab ntsig dub ntawm no na nws zoo zoo tshuaj pab tau rau tus tib neeg uas phob vog na, lub cev phob vog cev nce dej no los koj kuj muab coj los ua nim no rhaub ntxuav rhaub da na yom, thiab muab cov pluas taum ntawm no lub sij hawm txi txi li no de coj los noj los yog coj los hlab ua zaub tsuag noj no ces nws yuav pab tau na. Ho kev ntxuav kev rhaub da no ces yog koj cog ib tsob huam huam li no lawm ces koj mus muab cov hmab ntawm no thiab cov nplooj los yog lub hauv paus na yom, lub hauv paus mas nws ntug ntug os. Lub hauv paus nws ntug ntug txog lub niag caij uas sawb thawj tag lawm los nws sawb thawj cov hmab no xwb tuag tag mus nws tshuav lub hauv paus na, nws yeej ntug ntug ib yam li qab hub na yom, ces nws nyob mus txog lub niag caij uas ntuj qhib tshiab plho ces nws cia li rov hlav tuaj ces ntau ntau kawg li na. Yog koj cog rau qhov tab yaj mas ntau heev li os thiab huam huam loj, nws peev xwm ntug uas lub hauv paus no ntug ntug kawg li na. Ces kev zoo tshuaj koj mus khawb lub hauv paus coj los txhoov rhaub da rhaub ntxuav los sis rhaub haus tej, ces nws yuav pab tau rau tus neeg uas xws li hais tias phob vog cev nce dej no na yom, zoo thiab os. Thiab koj muab lub caij no na yom, es koj muab cov pluas ntawm no coj los hau zaub tsuag hlab siav siav noj tas li ces nws yuav pab rau yus thiab ib qho nws mus tiv thaiv kom tus kab mob qog es noj ntshav na yom, maj lees ntawd na nws tsis txhob los nkag rau koj lub cev nqaij daim tawv tau no na. Ces nws tiv thaiv tus kab mob phem tsis zoo ntawd thiab no. Ces yog li ntawd zoo zoo tshuaj kawg ib tsoom me phooj ywg sawv daws thiab ib qho nws haj tseem zoo rau cov tib neeg uas xws li hais tias koj muaj mob txeeb zig na yom, mob txeeb zig es koj pheej tsis hais me nyuam yaus neeg laus na, es tso zis zoo li kua ntxhais thiab. Tab sis ib co mas nws kuj ho yog mob mob txeeb zig xwb na yom, mob mob lub plab es koj mus tso zis xav mus tas li tab sis mus nrog ob peb tees rov los xwb no ces koj muab lub hauv paus rhaub haus na, lub hauv paus ntug ntug li hais. Es nej cog ntau lawm ces nej muab khawb coj los txhoov ua tej daim ziab ziab kom qhuav qhuav cia na yom, es ua tshuaj qhuav. Es lub sij hawm tsis muaj cov pluas no, tsis muaj cov hmab no hlav lawm los nej muab coj los rhaub haus ua dej haus qab qab zib qab dej xwb ces nws yuav pab tau kom koj tso zis zoo zoo los yog pab tau rau kom koj no txhob muaj qhov niag mob plab txeeb zig ntawd na yom. Thiab tus neeg es nws mus ua liaj ua teb haus dej txias, mob plab dej txias los yog mob plab txeeb zig dej txias ntawd na, koj haus haus dej txias ntau ces koj cia li zoo nkaus mob plab txeeb zig lawm li na. Ces muab coj los rhaub haus, yog lub hauv paus os, nej muab rhaub haus zoo zoo kawg, muab ob peb nplaim coj los rhaub haus ces ua dej haus qab qab zib li kuv hais ntawd xwb ces nws yuav pab tau kom qhov niag mob plab txeeb zig ntawd zoo na. Thiab koj tej hlab zis hlab raum hauv nruab nrog cev, tej plab tej hnyuv nws muaj txo muaj khib nyiab tej ntawd tsis zoo los nws yuav mus lawb tej ntawd na yom. Thiab ib qho nws tseem pab tau rau tus neeg uas mob ncauj plab xws li hais tias mob es nim no lam xaib na yom, es koj txoj hnyuv laus no na, ntawm koj sab laug na, es no koj mob ntev mus ces yuav ua rau koj lub plab muaj qhov dhia los yog hais tias no kub kub na yom. Ces yog mob puag niaj puag hli puag xyoo lawm ces nws yuav muaj qhov ntawd. Ces thaum koj los noj zaub noj mov, yog koj txhob noj txhaum xwb, koj noj tsis tau qab zib qab roj qab ntsev daws no ces nws yuav ua rau koj muaj mob ua daus no los yog tias phiv tuaj thiab no na. Ces yog li no koj los siv tsob taum kab ntsig dub ntawm no lub hauv paus, nej muab coj los rhaub haus los kuj tau, rau nqaij noj los kuj tau na lub hauv paus. Los yog hais tias lub caij no muaj cov pluav ntawm no lawm los muab coj mus hau ua zaub tsuag noj los kuj pab tau kom yus qhov niag plab uas nim no txoj hnyuv laus ntawd zoo, ua tau hauj lwm zoo los yog kom koj tawm rooj yooj yim thiab tsis tag li kom koj txoj hnyuv ntawd zoo na yom. Thiab yuav ua rau qhov niag mob mob ntawd nws zoo xam thiab no na, vim nws yuav mus ntaus tej nyuag khib nyiab hauv los yog tiv thaiv kab mob lwm yam kom tsis txhob los nkag kom txav deb ntawm koj thiab no na yom, ces nws zoo zoo kawg li os. Tiam sis kuv muab tham qhia ib qho rau kuv tsoom phooj ywg sawv daws nej hais tias tus tshuaj no no ces yog koj noj nyoos ntau ntau no ces nws muaj muaj zog na yom, nws muaj muaj zog ces nws yuav uas tsis zoo noj ntau ntau thiab no na, ces koj yuav tsum muab hlab kom siav ua li zaub tsuag lawm no ces koj noj ces nws zoo rau yus lub cev ntaj ntsug, pab tau uas nim no qee yam muaj muaj txiaj ntsig kawg thiab no. Ces yog li ntawd nws kuj zoo li ntawd thiab lub hauv paus na yom, nws zoo pab tau rau tus neeg daj daj ntseg, noj mov tsis qab los yog tias ua rau ib tug neeg daj daj ntseg zoo nkaus li tsis muaj ntshav lawm no mas yom. Ces nej muab coj los rau nqaij noj na, lub hauv paus na, muab kiag ob peb nplais coj los rau nqaij noj thaum nej muab uas khawb tau los ua tshuaj qhua lawm los sis nej mus khawb lub nyoos nyoos no los kuj tau. Coj los noj siv li ntawd nws yuav pab tau thiab, sis muab rhaub dej ua dej haus, ces nws yuav pab tau kom tus neeg ntawd noj mov qab los ntxiag rov qab tuaj, kom plhus tshiab tuaj na, nws yuav pab tej roj tej ntshav los yog tej leeg kom zoo ruaj khov rov qab tuaj no na yom. Ces nws pab tus neeg noj mov tsis qab los daj ntseg ntawd kom muaj zog khov kho rov qab tuaj no na. Xws li tsob taum no no mas uas nws zoo zoo rau koj cog na yom, koj cog ces nws zoo zoo rau tej av na, av phem phem nws tsis xaiv av os. Koj tej av phem phem los koj cia li cog rau, yog nws ntshe tsis tuaj xwb, yog tuaj lawm ces nws yuav huam huam, yuav ua rau thaj tsam av ntawd nws phom los yog nws zoo tuaj no na. Ces yog koj noj pab tau rau koj lub cev ntaj ntsug ces nws yuav zoo zoo kawg li thiab no. Thiab nws tseem zoo rau cov tsiaj na yom, cov tsiaj tej qaib tej npua tej es, tej tsiaj tej txhu na yom, tej nyuj tej twm tej los ib yam nkaus. Yog hais tias nws nros nros nws tsis noj es pheej ua tus tsis noj zaub es ntxaug ntxaug los yog yuag yuag li hais lawm na yom. Nej muab coj los xyaw, tsuav xyaw zaub rau lawv noj na, los yog hais tias muab rhaub xyaw zaub xyaw qhauv rau lawv noj ces yuav ua rau, hau xyaw zaub xyaw qhauv rau lawv noj ces yuav ua rau ntev mus ces lawv yuav mus kho lawv tej plab tej hnyuv na yom, ces yuav ua rau tej tsiaj ntawd noj mov noj zaub qab tuaj thiab os, noj zaub noj qab los tuaj thiab ces yuav ua rau tus tsiaj ntawd du tau thiab no na. Ces nws muaj muaj txiaj ntsig nim no tseem ceeb nyob rau hauv tsob txiv taum kab ntsig no thiab os. Es tsob ntsuab los yeej zoo zoo kawg thiab. Yog nej cog tau tsob ntsuab los yeej zoo zoo kawg na, tiam sis yog nej muaj tsob liab no mas haj yam zoo os. Tsob liab no ces thaum koj nyuam qhuav cog ces nyuam qhuav txi na yom, lub pluav taus ntsuab ntsuab li no na, ceb muag zees ntsuab ntsuab li no xwb os. Tab sis nws laus zus ces nws mam dub zus na, ces dub dub hav heev li thaum nws qo qoo lawm na yom, ces nws lub me noob hauv ces dub nciab li os. Ces kuv muab cog rau ntawm no ib tsoom phooj ywg, ntxoov ntxoov kawg nkaus li, ntxoov ntxoov kawg nkaus li ces kuv tsob taum tsis huam zoo na, ces kuv kuj cog tsob ntsuab thiab, niaj xyoo mas cog tsob ntsuab los ntau ntau kawg thiab na, tiam sis ua li hais tsis muaj av cog ces ntxoov ntxoov kawg li os, ces nws tsis tshua txi ncw los yog tsis tshua huam zoo xwb. Tsob niag taum no mas yog koj cog tau huam zoo zoo mas huam kawg li thiab. Ib tsob ntawm no nws kuj laus tus niag uas quav ntsuas na, kuv cog quav ntsuas rau no thiab. Laus tsob quav ntsuas qab zib no rau pem saum no ces nws kuj txi txi li no thiab na, txi puag hauv paus no li os. Ces nws txi txi mas ua nrwg hna rau pem saud lawm na. Ces ib tsoom me phooj ywg sawv daws, xws li hais tias tsob taum no zoo zoo tshuaj muaj txiaj ntsig kawg es yog ntshe nej ho paub lawm xwb, nej paub lawm los haj yam zoo na, sawv daws sib paub sib cog qhia rau nyias tej me tub me nyuam es sawv daws noj tiv thaiv kab mob kev nkeeg txhua yam thiab qee yam muaj muaj txiaj ntsig ntawm tsob txiv taum no thiab na. Ho koj yog ib tug neeg uas tsis nyiam kawm tsis nyiam paub no los kuj tsis ua li cas os, kuv tsuas qhia rau cov nyiam kawm nyiam paub xwb os. Es coj los noj coj los siv es kom zoo muaj txiaj ntsig, tej tug tej thaum ho muaj ib qho kev nyuaj siab li cas es me me xwb es nws kuj ho kho nyuaj nyuaj heev thiab no los siv raug ntawm tsob txiv taum kab ntsig dub no no los kuj mus muab coj los siv no na. Es no kuv muab tham qhia li ntawd rau kuv tsoom phooj ywg cov me viv ncaus niam tsev zoo nej sawv daws li ntawd os. Zoo siab ua tsaug tag nrho rau nej ib tsoom phooj ywg cov tsis hais laus hluas uas nej tuaj caum kuv ua ntu zus no yog tsuas kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo noj qab haus huv xwb na, peb mam sib ntsib dua.